Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi ibá aijjar uggwá hóbor loi házir óiyi, ziyán mazé onorare Yamonor babote, Yamonor torfóttu direct Israelor hámla goijjé de, inor dar Gazar babote kessú hóbor, ar endilla Lebnanor Hizbullah gurufor babote onorare kessú hotá ókkol hoiyum aijjar hóbor ibár mazé. Toi onora ziyán sóbi dekór bái, yián Houthi gurufór torfóttu nize bade jari goijjé, Houthi guruf zibá asé, ibár torfóttu onora sób misail, Yamonor torfóttu hámla goijjé de uçíbar somot misail zibá hámla goijjé zibá loi, ibá uçíbar somot mazé sóbi goijjé de, ibá Houthi gurufór torfóttu jari goijjé. Yar bade Houthi gurufór torfóttu bidiyó jari goijjé. Onora añí bidiyó diyum, onora bidiyó só. Toi ibá bidiyó sai bade onora Israelor torfóttu ei hámla ibár babote ki hoiyé, yián onora hoiyum, yián fúniyo. Toi ibá yar bade Israelor torfóttu onora dekódde graf, onora dekódde yián jari goijjé, Israel onora location só, e cér inor mazé, toi e misail ibár zoriya, toi Israelor mazé onora hoi faron, Israelor bordaror mazé zodi ila ki goijjé dile, Israelor bútore misail ekká hono ekkán jinis goille dile, ze thonor mazé goille, e thonor mazé ila ar side ot ila silent ókkol, dhoóñr dhoóñr giya ókkol asé, in ila system goijjé asé, in misail ókkol goille motto agagura, cér agagura abas ói zagói, manúic ókkol safe zagar mazé zai goli goi fare fán. Te endilla misail ibár zoriya, ila onora location or mazé dekódde Israel ila beci cér mazé abas ókkol ói, zinor zoriya manúic ókkol mane ki goijjé, safe zaga di diyé, kintu hámla goijjé ibá borabor zaga ziyót goijjé iyót foijjé, kintu Israelor torfóttu no hoóde mane hámla, ei misail ibár hámlar zoriya uggwá manúic moijjé, endilla gáil óiye, yián kessú report no hoó. Kintu yián jari goijjé, yián jari gorí mane zaga zaga inor mazé mane abas óiye, en hoiyóre hoiyé. Toi ibá enne onorare yá zin hoiyum Folostin Gazar babote, ibá onorare Gazar gin hoibar agotte añí Folostinor ekkán report dahár. Onora report yián mazé só, lamar mazé zun onora dekódde asé, in óilde Israelor IDF ókkol. Toi ibá Israelor IDF ókkol Folostinor West Bank or mazé giyé, mane raid ókkol gorér, manúic ókkol marer, dórer, gór duar báñger gorér. Kintu onora só, sóbi ziyánor mazé report or mazé hoódde Israelor ki ókkol, military ókkol zin asé, IDF ókkol zin asé, in Jenin hoiyóre cér ziyán asé, Folostinor West Bank or mazé, ei cér yíanor mazé mosjidor mazé góli óre tará celebrate ókkol gorér, en gorí hoór bái. Celebrate gorédde hoçé, musolmanor mosjidot góli óre bekkún boi óre celebrate gorédde bái. West Bank or mazé, Jenin hoóde town yíanor mazé. Toi bái, kintu iín óilde bekkín añárar golti no. Kiyólla hoilé añárar golti, kiyólla hoilé bái, Folostinor manúic ókkolore zulum gorédde gorér, nizam mari táikke. Kintu Israele gorédde bekkín dórmor hélaf gorédde, étolla fura duniyai musolmanottún mata faitto. Aijja sairá to Arob dec ókkole añci añci boi táikke bái. Ítara dórmor hélaf gorédde no bái, bekkín mosjid hoóde yián añára musolmanor pak zaga de yián, tará sini bade mosjidot góli bade gorón mani fura duniyar musolmanottún ki lo asé? Arob dec ókkolottu ki gama lo asé, kessú Kuran Córif mosjidor babote, kessú dórmor babote ki asé nái, onora báfo na. Israelor torfóttun Baitul Mukaddas to hárai félaiye bái. Hoó no foribo, hárai félaiye, 90% hárai félaiye, ar 10% musolman zaito de ere. Ehón cótor mazé 80%, 90% Yahudi ókkol zade bái dinor mazé. Ar 10% musolman to bái, 10%, 80%, 90% musolman homai félai faijje de, ar 10% homaite ar hodin laibo muntu. Yián to onora kolpona gorí buzi faro. Te bái kintu aijja en gorí félaiye de musolman dec ókkol sairá to sai táikke. Buzó né bái, aijja mosjid ókkolor bútore góli góli celebrate ókkol gorédde, Gazar mazé, West Bank or mazé, endilla. Yíaye zodi musolman dec ókkol, Arob dec ókkol zodi endilla gorí sai táke de óile bái, kintu Folostinore to hótom goríbo de goríbo, fúañti mosjid, Al Aqsa mosjid, hás gorí zin nomaz foredde gura gura mosjid ókkol asé, tará bekkín dóngco gorí félaibo bái. Hás gorí tará torfóttu ar Islamore target gorí gorí ham ókkol beci cá gorédde. Tolla bóli musolmanottú seton ówa foitto bái, Arob dec ókkolottu seton ówa foitto. Buzó né bái, kintu tará gúmzai félaiye. Toi bái, añí onorare yá zin hoiyum óilde Gazar babote, onora bidiyó zibá dekór bái, ibá óilde Gazar mazé hámla goijjé de, Israel to hámla goijjé de, direct saiste eskulor uore, onora report só. E hámla gorónor zoriya onora bidiyó zibá dekó bái, ibár mazé bóle Israel to eskulor uore goijjé de goijjé, hámla ibá endilla hótornak hámla óiye de bái, e hámla ibár mazé 10 zon lóti Folostinor manúic mara giyé bái, air strike goijjé de ibár mazé. Eskulor uore. Eskulor uore bái, eskul iín óilde NGO ókkolor eskul bái. E NGO ókkolor eskulor uore, UN or eskulor uore hámla gorí 10 zon manúic mari félai de bái. Te onora bafo, Israelor torfóttu ki insaniyotor hélaf hámla gorédde, ki musolman de yíanolla bóli hámla gorédde? Agor Israelor hámla gorédde zodi Kiristan óito, Yuhudi de Kiristan óito, aijja bái en aró cúndor gorí mane bisar ói zaito etodin. Musolman de Allah bóli bisar no de bái. Noóile Raciya de Yukreinor babote onora saiyó né, Raciya de Yukreinor babote duni dec zoto mane kafer óiye, onora só, hondilla soler mumkin. Toi aijja Folostinor de Israelor babote gín só bái, hondilla soler. Toi onora to buzi fariba bekkún. Israel, Raciya de Yukreinor de, Folostinor de, endilla Israelor de Folostinor lorai, dunu mazé to mej gorí saile bái, onora fura saf buzi fariba bekkún. Toi bái, Israelor torfóttu sirif eskulor hamla gorí maredde no, gura fuain maredde no, maiya fuain maredde no, onora to hoi faro, media reporter maredde no, ín to maredde, marer Israelor torfóttu onora só reporter mare hoódde, Israelor torfóttu aijja aró uggwá bái, endilla modot goré de manúic ókkol gáil ói zagói de endilla manúic ókkol loi loi bái, hospital loi zagói de manúic ókkol endilla Red Cross Society r manúic ókkol, NGO ókkolor manúic ore bái, ín no diya, dhoóñr dhoóñr NGO ókkolor manúic. Toi endilla manúic ókkolore Israel to házaror uore mari félaiye bái, Israel to hamla gorí aijja aró zon endilla manúic ore bái mari félaiye bái. Toi endilla latta zodi marat táke bái, endilla ham goré de manúic zun asé bái, tarar torfóttun dhor foidda, tarar torfóttu uggwá manúic gáil óiye bái, íbare basaito zaibolla zadde óile, ar íbare zadde íbare zodi mari félai de bái, toi manúic ókkol endilla zun dhorforai dhorforai mori zagói de manúic ókkol asé, ítara loi zaiyóre hospital loi zai sikitsa goitté beci musibot ói zargói. Mane endilla gáil óiye de uní dhorforai dhorforai mori zargói bái. Zun ekku hamlat moijjé, mori bade to gáil óiye de beci asé. Endilla gáil óiye de uno óiye de mori zargói bái. Ehón kiyólla hoilé zun aníbolla bóli za, basaibolla bóli zade manúic ókkol asé, NGO r hoor ókkol gadi zade, Israel deki bade zodi inor uore hamla gorí manúic unore endilla help goré de manúic unore mari félai de óile bái, manúic une kengori ham goribo Gaza mazé. Te Israel torfóttu endilla sai sai hamla gorer, aijja Israel gorer de yián olla bóli endilla dhoóñr dhoóñr NGO ókkolor manúic uddúa, endilla UN or manúic uddúa basi no farer aijja. Onora to hoi faro beca beci UN or manúic ar beca beci endilla 212 zonor uore reporter haillar hóborot toiyé onora. Mari félaiye Israel torfóttu. Toi bái endilla medical worker ókkol endilla házaror uore mari félaiye Israel torfóttu aijja. Israel de Amerika gorer de yián olla bóli fura duniyair mazé honó kanun ki gorí no farer bái, ítarare ruki no farer. Toi bái, añí onorare uggwá en video deháiyum, onora zibá video dekór bái, endilla Pakistanor mazé bái, Bangladecor mazé zendilla goijjé bái, endilla protest ókkol goijjé, Gazar support or mazé, Folostinor support or mazé manúic ókkolor, decor endilla zobordos bái protest ókkol gorer ehón Pakistanor mazé bái, hás gorí bái, endilla Bangladecor mazé beca beci goijjé bái protest ókkol, endilla hás gorí Pakistanot, hás gorí beca beci protest goijjé dec ókkolor bútore dehá giyé de bái, endilla Turkir mazé musolman ókkole. Toi bái endilla Morocco. Toi bái endilla musolman dec ókkole gorer, kintu onora honóttu no fúniba, incállah, sar mottú no fúno, no fúni bái, age Allah basai rakíle bái. Israelor, sorry, Saudi Arabor mazé honóttu protest goijjé, endilla Dubair mazé gorer endilla. Toi bái onora báfo na, endilla protest zodi fottí musolman decor mazé goittó, agagura goittó, toi bái ken óito bái, Israelolla hélaf ekkán dhoóñr support bointo bái. Kintu fura duniyai bout kafer dec ókkolor mazé beca beci gorer, kintu musolman dec ókkolor, Arob dec ókkolor mazé gorer de endilla fúna no zar bái. Arob dec hás gorí nizam mari táke ebbe. Toi bái, aijjar hóbor óilde, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi onora fura saf buzí bóli aca gorí, toi onora video gán share gorí hámaká support gorí zaiba. Bec kom óile comment ot hoi aiba, aijjar hóbor óilde.